Armsad kaasvõitlejad, meie, inimesed, oleme osa loodusest. Aga loodus on konservatiivne, isegi väga. Päike tõuseb idast, loojub läänes. Kevade järel tuleb suvi, sügise järel talv. Nõgese juurtest kasvavad endiselt nõgesed, mitte ohakad. Puu kasvab ülespoole. Jää sulab veeks. Vihm ja lumi sajavad taevast alla, mitte vastupidi. Ikka veel. Ei mingit liberaalset progressi. Meie oleme elavad olendid selles konservatiivses maailmas. Meie organism on samuti konservatiivne. Süda, maks, neerud, ajurakud. Kõik toimivad praegu niisamuti nagu eelmisel sajandil. Nojah, ajurakud vist kõigil nii ei toimi. Aga konservatiividel toimivad. Me kõnnime endiselt kahel jalal. Meie oleme endiselt kas mehed või naised. Ja meie siin räägime eesti keelt, mitte poliitilist kantseliiti. Konservatiiv arvestab tegelikkusega, ta ei suru ühiskonnale peale mingeid väljamõeldud mudeleid. Konservatiiv lähtub oma tegutsemisest tervest mõistusest, inimese loomulikust olekust ja oma südametunnistusest. Konservatiiv püüab alles hoida seda, mis on läbi aegade olnud väärtuslik. Ta ei püüa seda mingi hullu moevoolu järgi rünnata, ümber vormida või hoopis ära hävitada, nagu teevad seda liberaalid. Konservatiiv arvestab ka neid, kes on elanud enne teda, kes on oma tarkuse ja kogemused trükitud kujul siia maha jätnud ja pärimuse kujul ja tsivilisatsiooni kujul. Konservatiiv on nagu laevakapten, kes arvestab merel olles merega, ilmastikuga, tuulesuunaga, hoovustega, karidega ning kasutab selleks kompassi ja muid vajalikke abilisi. Sest tema eesmärk on laev tervelt sadamasse juhtida. Ta vastutab reisijate eest. Konservatiiv ei tee mingeid eksperimente ega inimkatseid. Ta elab päris maailmas, võtab elu tõsiselt ja arvestab kaasinimestega. Konservatiiv on nagu selgroog, mis keha püsti hoiab. Igast painutusest, ükskõik kui sügavast, on tänu selgroole alati võimalik tagasi tulla püstisesse asendisse. Kui rahva selgroog on murtud, siis ei saa ta enam kunagi püsti tõusta. Konservatiiv on ühiskonna selgroog. Hea taevane Isa, ole meile armuline ja aita meie väike rahvas välja sellest hullumeelsest ummikust. Ava meie silmad ja südamed ja ühenda meid jälle üheks arukaks ja vabadust armastavaks rahvaks. Aamen.